Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün mayısnıñ otuzı, çarşenbe künü. Jurnalist Arkadiy Babçenko sağ, tünevin aqşam onıñ Kıyivde öldürilmesi aqqında haber peyda olğan edi. O, Ukraina telükesizlik hızmetiniñ brifingi vaqtında şahsen jurnalistlerniñ qarşısına çıqtı. Babçenkonıñ öldürilmesi sanlaştırılğan edi. SBU ameliyatı çerçivesinde jurnalistke yapılacaq ücümniñ ögü alındı, dep bildirdi hızmetiniñ başı Vasıl Gritsak. Ukraina telükesizlik hızmeti jurnalistke ücüm etmege azırlanğan şahısnı yaqalağanı aqqında bildire. Şeklengen insanğa 40 biñ dollar ödenildi eken. Hızmette eminler, bunıñ artında Rusiye mahsus hızmetleri tura. Bala dünyağa kelgende Ukraina ailelerine 5000 grivnalıq baby boksları berilecek. Yañılıq sentâbr ayından kirsetilecek. Bunı balalarnıñ iştiraginen keçirilgen ükümet oturışında Ukraina baş naziri Volodımır Groysman bildirdi. İçtimaiy yardım şeklinde ükümet bala paketini kirsete. Oña bala baquvı içün kerek olğan şeyler kire. Baby bokslar olğan para ödevlerine qoşulacaq. Bunıñ ile memlekette doğuv seviyesini arttırmaq maqsadınen ükümet Belediye dayası adlı programmanı kirsetecek. Спільно з органами місцевого самоврядування Yerli idare organları ile birlikte bugün hususiy şahıslarnıñ kelirine qayd olunğan bergilerniñ bücetke qoşulması mütenasipligi çerçivesinde qarar alamız. Menimce, adaletli olur. Belediye dayası söz birligini kirsetemiz. Balañıznı besleycek bir dayanı işke qabul etkeniñizde aylıqtan qararnen 1500 grivnanı tezmin etecekmiz. Er bir bala eybetli olsun dep. Poloniya tışqı işler naziri Yatsek Çaputoviç BMT Telükesizlik Şurasınıñ oturışında Ukraina vaziyetiniñ tertipleşmesi boyunca BMT mahsus orta elçisini tayinlemege çağırdı. Oturışını bu ayda reislik yapqan Poloniya teşebbüsinen çağırıldı. Yatsek Çaputoviç Ukraina şarqında BMT barıştırıcı missiyasınıñ açılmasına da qol tuta. Öz nevbetinde tışqı işler naziri Pavlo Klimkin qayd etkeni kibi, halqara basqı Kremlniñ mavı kaskalarğa razı olmağa mecbur eter. Amerikada Rusiyege qarşı sanktsiyalarnı zayıflaştırmağa vade eteler. Violence continues. Donbassta tecavuz devam ete. Aman-aman 4 million 400 biñ adam zor gumanitar vaziyet şaraitlerinde yaşay. O ep beterleşe. Esas şeylerge, suv, elektrik kibi resurslarğa irişimleri sıñırlı. Bütün infraterkip yoq etilgen. Rusiye Ukraina şarqında öz küçlerini keri almasa ve Minsk vadelerini yerine ketirmese, sanktsiyalarımız ve Ukraina şarqında olğan müthiş vaqialarğa qarşılıq tedbirlerimiz devam etecek. Rusiye Qırım yarımadasını Ukraina nezaretine qaytarmağance, Qırımğa etken istilâsına bağlı ABD sanktsiyaları lâğu etilmeycek. Bu sene soñki çañ mektepleriniñ tahminen 185 biñ mezunı içün yañğıradı. Olardan 33 biñi tasilni devam etecek ola ve şimdi ZNOnı bere. 11 sınıf talebeleri attestatlarını imtian neticelerini alğandan soñ iyünniñ 21-inden başlap elde etecek. Mezun bayramı cumaertesi künü iyünniñ 23-inde olacaq. Собираюсь поступить в институт. Beden terbiyesi institutına kirecek olam. Şimdi ZNO berem ve kelecek Olimpiada oyunlarına yetip, yelkenli qayıq sportu boyunca ğalebe qazanmaq niyetindem. ZNOnı şimdilik tek ukrain tilinden berdim. Neticelerni daa bilmeyim, amma eyilikke ümüt etem. Lviv vilâyetinde devlet sıñır hızmetiniñ hadimleri 18 qanunsız migrantını yaqaladı. Bunı hızmetiniñ matbuat merkezi bildirdi. Avropa memleketlerine kete ediler. 16 adam Iraq vatandaşı, ekisi Türkiye vatandaşı. Olarnıñ arasında dört qadın ve eki bala. Çoqusı vesiqalarsız edi. Adetiy qırımtatar örnekleri ve hattatlığı. Kıyivde işleriniñ ilk sergisini ressam Afize Yusuf qızı taqdim etti. Cam üzerinde resim yapuv tehnikası aqqında mühbirimizniñ levhasında tarif etile. Altı yaşında Melek öz odasına resim saylağan ressamnıñ icadından ayrandır. Ressam Efize ihtisası boyunca resim dizayneridir. Cam üzerinde vitraj boyaları ile resim yapuv tehnikası ile daa studentlik devrinden meraqlana. Amma resimler seriyasını azırlamaq ğayesi bıltır peyda oldı. Ya daje ne znayu, çem. Bunı nasıl añlatmağa bilmeyim, amma öz ekinci balamnı, qızçığımnı beklegende içimde böyle bir coşqu qaynadı, toqtap olamay edim. Qaydan kelgenini bilmeyim, men icatkâr adamım ve o nasıldır bir şekilde aksini tapa. Ayatımnıñ şimdiki basamağında cam üzerinde yapılğan işlerde aksi tapıldı. Keçken sene küz aylarından itibaren Afize yüzden ziyade resim yaptı, sergide otuzdan ziyadesi, em de resimler ile yaraştırılğan savut taqdim etildi. Üslübi, hattatlıq ile birlikte yapılğan adetiy qırımtatar örnekleri. İşlerniñ ğayeleri felsefiydir. Afizeniñ aqayı İbraim apayınıñ eñ sevimli işlerinden birini köstere. Bu işni pek begenem, çünki anda eki dünya tesvir etilgen ve arap bağında qırımtatar tilinde ebediyet ve faniy dünya yazılğan, yani bu dünya, amma ebediyetke em faniy dünyağa ait olğanlar, sırdır. Afizeniñ Qırım evinde teşkil etilgen ilk sergisine semetdeşleri keldi. Ya starayus voobşe poseşçat semi. Qırım evniñ bütün tedbirlerine kelmege tırışam, çünki Qırımdan uzaq yaşap, bu, Qırımnıñ bir parçaçığıdır. Bizge asırlar devamında devletçiligimiz, Qırım hanlığı zamanından kelip yetken adetlerniñ saqlanması pek müim. Ressam öz nevbetteki sergisini işğalcilerden azat etilgen Qırımda keçirmege ümüt ete. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV nokta UA saytımızda köre bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!